Pamiarsa, nguah wewidangan nenten anutin sareng tetujon sane sayan ageng ri tepengan mangkin. Majanten mawasana kaon ring kawentenan pertanian Bali, pemerintah kaaptiang sida nangiang petani-petani anyar sane kakentenang sida nyelametang budaya agraris Bali puniki. Duke riin Bali kalotah pinaka silih tunggil pulo sane madue sistem pertanian tradisional sane kabaos subak. Nanging ri tepengan mangkin budaya agraris sane katami ring Pulo Bali sayan ngrered, yening pikobet inucap nenten katambakin, majanten sida ngreredang kawentenan budaya agraris Bali. Ketua Wanita Tani Indonesia Provinsi Bali Tuti Kusumardani ngaptiang majeng pemerintah mangdane sida ngamulang petani-petani anyar malarapan anut adungang samian ahli pertanian. Tur maning ngicenin wantuan dana ring sektor pertanian. Selanturnyane pemerintah taler kaptiang sida nyiagayang pasar, mungkah kawentenan selah ring pasaran. Asapunika taler instansi sane mapaiketan sida nureksain mangdane nenten wenten panimbuan pabuat pokok. Dane ngwewehin sokongan saking palemahan dahat kabuatang. Inggih punika antuk ngraksa debit toya majeng samian krama sajebag Bali. Paiketan dane taler ngaptiang mangda para yowanane sida kadaut manah antuk tugasnya, melakukan programnya dengan yang sangat tepat, taat, dan mampu mengawasi, mengontrol secara berkala. Ya, betul sekali. Jadi yang terpenting bahwa tiga pokok ini tidaklah sulit sebenarnya untuk diterapkan. Yang terpenting tentunya adalah pengawasan secara berkala. Kemudian melakukan hal-hal yang memang betul-betul menjadi pakem, menjadi aturan daerah dengan betul. Di sinilah perlunya kedisiplinan daripada instansi semua ini bergabung, berkolaborasi, bersinergi untuk melakukan pengawasan secara berkala. Apan pamargi inucap, sida dados silih tunggil utsaha ngawéntenang kasukertan ring perkotaan. Majanten kayahan punika mapaiketan pisan ring sajeroning ngwetuang kasukertan bangsa. Andika, Bali TV.